2021 hk'awꞈ March ha pa 6 nyi, shiˉ peuˬ 6 nyi, nuˇ nyi. Yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˆ ve 5, ka naˆ 15 tehꞈ 17. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˆ ve 5, ka naˆ 15 tehꞈ 17. Hk'e te leh, nawˬ hui hk'aˬ hk'e dawˇ ve te ve htaꞈ shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ taˍ-oꞈ. Cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw hui hk'e taˇ te, cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw hui hk'e te chehˇ-oˆ. Chi beuꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ haiˬ ve htaꞈ pa taw, awˬ yanˇ htaꞈ vuiˬ hk'awꞈ leh hk'a dehꞈ yehˇ-oˆ. Chi htaꞈ pa taw, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw taˇ hpehꞈ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve a loˍ hk'aˬ hk'e cawˬ ve htaꞈ shiˍ ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ. Cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ. Teˇ pawˆ htaˇ, mvuhˇmiˬ teˇ peˆ cawˬ ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ oˇ teˇ peˆ chi awˬ jawˇmawˇ ve awˬ liˇ htaꞈ yehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, jawˇmawˇ chi awˬ a shu teˇ g'aˇ k'aꞈ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ, jawˇmawˇ te ve chi awˬ ngaˇ hk'awꞈ ceh teˇ g'aˇ te ve. Ngaˇ hk'awꞈ biˇ a laˇ k'o, ngaˇ hk'awꞈ peuˬ k'o lehˬ, hk'awꞈ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ gaˬ k'o yawˇ htaꞈ hpeh leh, oˇ chaw maˇ chehˇ ve, iˉ kaˆ hk'aw ve conˇ miˬguiˬ teˇ peˆ lo ca shiˍ baˬ-e ve, oˇ kaˬ lo hehˆ hehˆ ve shaˆ hk'a biˇ cawˬ leh haiˬ ve pa taw, awˬ leh meuˇ k'o cheꞈ caˇ peuˬ-e ve. K'o teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ chi hk'e te uˉ peunˍ laˬ ve ceˇ. Te leh awˬ g'uˇ suhˍ ve jawˇmawˇ teˇ hpaˍ chaw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'o, jawˇmawˇ ngaˇ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ hk'aw jawˇmawˇ ve awˬ hoꞈ ha g'a chehˇ ve, leh awˬ miˇ ma g'a heuˆ, maˇ maˇ g'a heuˆ ve, hk'a bvuhˇ g'a caˇ ve, daꞈ daꞈ g'a veuꞈ ve, chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ yawˇ hui nyi ma sha leh, chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ ha lehˬ leh teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ jawˇmawˇ te ve ngaˇ hk'awꞈ biˇ a laˇ k'o, teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ oˇ kaˬ lo feu piˇ leh oˇ kaˬ lo ca suh tcuh ve, chi hk'e tiˉ hpehꞈ la ve maw la ve yoˬ. Hk'e te leh cuˇ yiˍ cawˬ ve yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ k'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ nehˬ chi teˇ g'aˇ htaꞈ jawˇmawˇ k'awꞈ te tcuh ve yoˬ. Yawˇ aˬ htoꞈ ma te le k'o, yawˇ jawˇmawˇ g'a te ve awˉ lawˉ peu teˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo, shaˍ bawˆ puiˉ ve, maꞈ bawˆ puiˉ ve, cheuˬ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ leh to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ meuˇ la tuˬ, yuˬ hpeh g'a ve, haw g'a ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hu tawˆ leh, oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ oˇ yawˇ g'a ca chehˇ tuˬ ve conˇ iˉ kaˆ hk'aw ve miˬguiˬ hk'aw hpehˇ peu piˇ ve ceˇ. Chi awˉ lawˉ peu teˇ hk'awꞈ k'ai peu ve, oˇ kaˬ lo kanˉ te tcuh ve, nyiˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ k'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ teˇ hpaˍ k'awꞈ hpehˇ k'awꞈ yuˬ leh teˇ pawˆ oˇ kaˬ lo k'awꞈ k'ai chehˇ tcuh ve, oˇ kaˬ lo ti mi heh k'awꞈ te caˇ tcuh ve, shehˆ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ k'awꞈ uˉ peunˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ kuˬ leh oˇ kaˬ lo hawˉ yehˬ teˇ hpaˍ, co yehˬ teˇ hpaˍ, naˆ tsuhˇ yehˬ teˇ hpaˍ, laiˉ ceuˬ ve yehˬ teˇ hpaˍ ca k'awꞈ te tcuh ve, leh awˉ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ k'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, cuˇ yiˍ cawˬ ve saˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ, saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ, cheuˬ ve chaw teˇ hpaˍ teˇ pawˆ oˇ kaˬ lo ca k'awꞈ yuˬ k'oꞈ-e tcuh ve, yawˇ jawˇmawˇ hpehꞈ pa taw g'a te ve, awˬ leh meuˇ ngaˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ, yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ ceuˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ leh oˇ kaˬ lo ca k'awꞈ chehˇ tcuh ve yoˬ. Yawˇ jawˇmawˇ te ve ngaˇ hk'awꞈ biˇ leh hkawꞈ hk'awꞈ loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ naꞈ htaˇ te taˍ ve hk'a shuˍ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ yuˬ leh yawˇ htaꞈ hpehˇ leh, oˇ awˬ pon laˬ htaˇ teh jaw kuiˬ oˇ iˉ kaˆ hk'aw ve conˇ awˬ hk'aw yawˇ htaꞈ ca k'ai hpehˇ k'ai piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ maˇ dawˇ haˍ ha lehˬ ha k'a k'ai ve awˬ lawn k'o, ngaˇ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ oˇ kaˬ lo lehˬ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ hpehˇ peu-a ve, muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ hpehˇ peu-a ve, yehˬ teˇ hpaˍ hpehˇ peu-a ve, k'o cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ hpehˇ peu-a leh, yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ oˇ kaˬ lo chehˇ-a ve pa taw maˇ dawˇ haˍ ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ ha k'a cuˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo k'ai ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Yawˇ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ choˬ kaˬ lo jawˇmawˇ te-a ve chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ chi laˬ tuˬ ve teˇ caꞈ naꞈ k'o aˬ htoꞈ ma hpehꞈ tuˬ ve awˬ lawn htaꞈ dawˇ nyi leh gu taˍ puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, shawˉ pawˍ awˬ pon maˇ mawˬ. Yaꞈ nyi g'a k'o yaꞈ nyi caˇ peuˬ ve, yaꞈ nyi g'a k'o yaꞈ nyi yehˇ peuˬ ve, yaꞈ nyi g'a k'o yaꞈ nyi hk'a peu-eˬ teˇ baˬ peuˬ ve, shawˉ pawˍ awˬ pon yawˇ maˇ dawˇ nyi. Chi pa taw shawˉ pawˍ kanˉ maˇ hpehꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ awˬ pon haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka nehˉ 15 leh 17 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le. Hk'e te leh nawˬ hui hk'aˬ hk'e dawˇ ve te ve shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ taˍ-oꞈ. Cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw hui hk'e taˇ te, cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw hui hk'e te chehˇ-oˆ. Chi beuꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ haiˬ ve htaꞈ pa taw awˬ yanˇ htaꞈ vuiˬ hk'awꞈ leh hk'a dehꞈ yehˇ-oˆ. Chi htaꞈ pa taw cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw taˇ hpehꞈ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a loˍ htaꞈ, a loˍ hk'aˬ hk'e cawˬ ve htaꞈ shiˍ ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ kaˬ lo cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw leh maˇ cawˬ ve chaw k'oˆ leh hpeuꞈ maˍ laˇ ve, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw k'oˆ ve chaw aˬ htoꞈ ma k'oˆ ve le. Cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw k'oˆ ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ g'a shiˍ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ shiˍ htaˇ, venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ htaˇ, yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ a shaꞈ a loˍ yawˇ taˇ pyawˬ, yawˇ chehˇ gaˇ hk'e chehˇ, caˇ gaˇ hk'e caˇ, te gaˇ hk'e te ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a shuˍ shuˍ yawˇ a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw k'oˆ laˇ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a-oˬ ve pa taw, miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ te ve taˇ heꞈ taˇ pyawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ maˇ te leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh yawˇ a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, g'a caˇ tuˬ g'a dawˬ tuˬ pyawˬ tuˬ awˬ pon ceh yawˇ dawˇ nyi ve. Yaꞈ hk'aˇ cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ chaw a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon cawˬ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha nyi ma cawˇ tuˬ awˬ pon yawˇ dawˇ nyi leh a shaꞈ teꞈ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ g'a k'oˆ k'o, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ lo Neˍbuˆhkaˍneˍsaˍ hpeh k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ le, Daˍyeˍlaˆ, Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ, Aˍbeˍdaˍneˍgoˍ k'oˆ ve chaw yaˇ nehˬ chi teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ cawˬ ve. Ca taw Baˍbuˍlonˍ hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo Neˍbuˆhkaˍneˍsaˍ caꞈ laˇ ve Yuˇdaꞈ chaw hui caˇ maˇ hpehꞈ ve, neˇ aꞈ taˇ ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ, maˇ daꞈ kehˬ ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ caˇ, g'awˬ hk'aˆ ve yoˬ. Baˍbuˍlonˍ chaw teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ ve caˇ ve dawˬ ve pyawˬ ve hk'e yawˇ maˇ te. Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan ve hk'e le te leh a shaꞈ teꞈ ve g'oˇ caˇ hteh caˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ chaw chi teˇ hpaˍ chi awˬ tehˬ awˬ na awˬ nyi awˬ yanˇ gaˬ leh eˍ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ sheh hk'a bvuhˆ hk'a suh caˇ leh, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw caˇ ve hk'e te caˇ ve chaw teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ca leh a shaꞈ teꞈ ve chaw teˇ hpaˍ chaw cuˇ yiˍ 10 pun gehˬ ve yoˬ, maˇ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw maˇ cawˬ ve chaw k'oˆ ve chaw, liꞈ shiˍ maˇ ve, bawehˆ g'a maˇ ve aꞈ k'oˆ chehˇ ve maˇ heˆ awˬ. G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve maˇ cawˇ ve htaꞈ shiˍ leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ te puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve law. Ca taw Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chaw cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve htaˇ, miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ te ve hk'e taˇ te. G'uiˬsha ve yaˇ teˇ hpaˍ te ve hk'e le te. Liꞈ hpu hk'a dehꞈ g'aw, bon hkawˇ hk'a dehꞈ na, bon hk'a dehꞈ lawˬ, G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ mvuh, G'uiˬsha ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hk'a dehꞈ hkaꞈ, shu awˬ pon awˬ bon cawˬ leh awˬ ceˬ te ve kanˉ htaꞈ maˇ maˇ hk'a dehꞈ te tuˬ maˍ laˇ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, iˉ kaˆ nawˉ po hk'aw cawˬ ve lawˇ bon veˆ hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Lawˇ bon cehˬ hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Iˉ kaˆ tiˍ hpfuhˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ tawˆ la kaꞈ, chaꞈ chiˆ ve awˬ ceuˬ yawˇ maˇ ngawˉ. Iˉ kaˆ tiˍ hpfuhˆ awˬ hk'aw lo yawˇ veˆ la ve kaꞈ, iˉ kaˆ yawˇ aꞈ maˇ ngawˉ. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'oˆ ve chaw miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ yaˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ ve pa taw, miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve chaꞈ chiˆ ve awˬ ceuˬ maˇ ngawˉ tcuh ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, cuˇ yiˍ cawˬ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ yonˍ sheˍ htaˇ, maˇ haꞈ yuˬ sheˍ htaˇ tiˉ k'o, ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve pa taw, chehˇ gaˇ hk'e chehˇ ve, k'oˆ gaˇ hk'e k'oˆ ve, yaw gaˇ hk'e yaw ve, k'ai gaˇ hk'e k'ai ve, caˇ gaˇ hk'e caˇ ve, te gaˇ hk'e te ve, teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ yonˍ sheˍ ve awˬ yanˇ hpehꞈ pa taw, yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ G'uiˬsha ve yaˇ hpehꞈ peuˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui awˬ pon chehˇ kuiˬ kaꞈ gu taˍ peuˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ peuˬ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ hk'aw leh miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ hk'e le a shaꞈ teꞈ maˇ hpehꞈ-oˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha geh g'a chehˇ tuˬ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e le ve, k'oˆ ve, yaw ve, chehˇ ve, cawˬ ve, te ve, dawˇ ve, a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ chaw ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ uiˍ la lawˬ. Chi hk'e le ve cuˇ yiˍ lehˬ hk'awꞈ g'a le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ, G'uiˬsha htaꞈ taˍ uiˍ leh G'uiˬsha htaꞈ kawˆ puiˉ leh G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo, yawˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ g'a hpehꞈ ve lawˬ. Chi pa taw awˬ viˉ awˬ nyi-oˬ, ngaˬ hui awˬ pon G'uiˬsha gu taˍ laˇ ve chehˇ kuiˬ htaꞈ keunˍ ve hk'e le, chi teˇ hkui ngaˬ hui chehˇ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ naꞈ htaˇ ve a poˍ hk'aw hk'e le ve cuˇ yiˍ cawˬ ve yaˇ nehˬ chi ngaˇ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ ca chehˇ tuˬ awˬ pon hk'a dehꞈ gu taˍ g'a ve hk'e le, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o g'a ca chehˇ tuˬ ve G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon hk'a dehꞈ gu taˍ hehˉ taˍ g'a ve cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon g'a chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'a coˇ caˇ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ-oꞈ. Awˬ bon jaˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui awˬ pon maˇ hkanˍ suh tcuh leh ngaˬ hui awˬ pon maˇ peu laˇ ve hk'e lawˬ k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve lehˬ dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ leh miˬguiˬ yaˇ hk'a shuˍ, mvuhˬ tawˆ mvuhˬ kuiˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ ceh chaw hpehꞈ taˉ leh miˬguiˬ hk'oˆ ceh mehˉ k'ai tuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve pa taw ngaˬ hui lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ chaw yaˇ hk'a biˇ a shaꞈ g'a teꞈ taˉ ve hk'a shuˍ shuˍ, miˬguiˬ htaꞈ g'a hpaˇ daꞈ ve teˇ nyi loˬ k'o kaꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha ve awˬ yanˇ hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ laˇ ve htaꞈ hk'a leh g'a veuꞈ deh leh a shaꞈ teꞈ tuˬ ve a hkaw anˬ ngaˬ hui k'awꞈ g'a peuˬ law. Chi pa taw G'uiˬsha mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e le teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon loˍ la ve yoˬ. Chi pa taw, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve miˬguiˬ yaˇ hk'e le ngaˬ hui a shaꞈ maˇ teꞈ leh, cuˇ yiˍ cawˬ ve mvuhˇ naw yaˇ hk'e le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve tehꞈ k'oˆ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ca ve, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, teˇ nyi le G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, cuˇ yiˍ cawˬ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ leh, miˬguiˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha chiˇ uiˍ chiˇ mvuh laˇ ve htaꞈ g'a ve awˬ lawn Daˍyeˍlaˆ leh awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ k'awꞈ g'a mawˬ peuˬ. Chi pa taw G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui lehˬ miˬguiˬ yaˇ hpehꞈ ve maˇ heˆ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ taˍ ve mvuhˇ naw ma yaˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, a shu yawˇ ve nyi ma hk'aw dawˇ nawˇ taˍ leh, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ caˉ leh a shaꞈ teꞈ leh cuˇ yiˍ cawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. G'uiˬsha nawˬ geh lo gaˬ htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui htaꞈ shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma ngaˬ hui miˬguiˬ yaˇ chi ma awˬ kaˬ lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na mvuhˇ naw ma yaˇ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'a maˇ cuˇ yiˍ cawˬ leh daꞈ ve awˬ ceuˬ shu htaꞈ hpeuꞈ maw piˇ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ k'ai g'a tuˬ, ngaˬ hui geh chehˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve tawˇ yaw ve, ngaˬ hui ve nyi ma taˍ ve, ngaˬ hui ve kanˉ te ve awˬ hk'oˆ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ, haꞈ jaˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. A menˬ.